Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Ruáingga bái boradar ókkol? Fottí ezzon acá gorídde bála asó bóli. Aziya ekkán aññí onorár muúntu bicí dorhari, bicí important news loiyóre házir óiyi. Onoráttu fottí ekzonottú e bídhiyugán saá foribóu. Toóu fottí ekzone soónor baade onorá koménthor mazé hoibá ar cíyar goríba. Toi aññí agottú foóila cúrur mazé hoiyúm dé, añár maisthor Nur Kemal bái zibá néki Indhíyar mazé asé, onorá áthaça hoilé buzó, áthaça hoiyóre hoónde íbaré. Tóile onorá agottú íbar hodún hotá fúnaiyum, fúnonor baade onoráttu keén laiggé yían hoibán. Te sai, fúni, aññíyo fúni, onorá fúno. Aññí dase zehón duniyar mazé hóraf ói giyói, aññí hóraf manúic ká, sosiyal midhiyat aitám. Báiyain, onorá boóut din sosiyal midhiyar mazé ham gorór. Añáre boóut din ódde dehór. Kintu dehódde ér bútore aññí ekkán bála ham goijjí dé no dekó. Ar buraigín laga fori táikke tuáñra. Uána, na, na. Ite to bála ham goijjé falla, yián lai no faro. Sirif burai goijjé de híyan loi fisé fisé duñredde óite kile? Kessú manúic koumor ham goittó sádde, híte no goríbou. Hín zaba bála foré de. Nizor góror modde bóle aif ekkán aiccé de óite kile? Yián loi suga fáraite hoiyé de. Hotá buzón né? Aññí uggúa onorár zator, onorár góror bútore fua. Aññí zodi golti ekkán goijjí de óite kile? Yián cúfaite hoiyé de, yián niyala niyala barbar duniyar maincóre dehá de kile, aññí hóraf manúic ólla buli duniyar maincé bekkúnottú biccác uçí zaiboi né? Hé? Komentor modde likí aiyó. Uçí zaiboi né? Uçí zaiboi. Tóu uçí zargói de kile, gorib manúic ókkol rasta rasta hanot diya, duk fadde, hoctho fadde, ei manúicor fet bára raití baijjé fán no óibo onor dañye. Aijja cúde hóraf gin kiyólla, ite hítalla, híte ítalla, iín baf di félo. Tui añálla bídiyo banor, aññí tuáñlla bídiyo banor, sirif ikká zaite hoódde né? Ek kam goró, iín baf di félai. Decór bútore ziín niki maa boin duk far, hoctho far, onoráttu dhemak híkka kine no za? Ó mor Ruáingga báiyain, tuáñra asé, iín de asé mane ki tomacá goródde né ki? Uçe manúic duk fadde, iín onorár nozoror bútore no báce. Cúde hóraf, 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 hóraf. Ó bazi ól, duniyar modde añára hoóñtte insán boni dé bazi ól. Iín baf di félo, ói aññí hóraf, aññí hóraf, óiye né? Añár muká hoiyé yá. Tuáñra ar hóraf buli hoiyé añára bídiyo banano forettó. Hé? Tuáñra yahá. Tóu onorá fúinno né, zar búl te cíkar goijjé. Nur Kamal báiye cíkar goijjé dé, aññí hóraf. Accá, thík asé. Fottí ek báiye Nur Kamal báiyolla bídiyo banar, aññíyo banaiyí. Onorá boóut báiyainde dikkót asé. Hás gorí onorá ekkán ziníc sinta goríba dé, aziya Nur Kamal báiye thiañ há féille, eén goijjé, oón goijjé, hoóidde beggúne hoóir, íbaré hoóat así. Tóu báiyain ar hoilé yó honó ar ham noóibou. Añára ehón, añárar Arkánor mazé maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol bicí duk fadde asé. Onorá socel midhiyar mazé ham goródde báiyain ókkol, dhoóñr dhoóñr báiyain ókkol asó. Macáalla, becá becí cúkuriya. Intí Amin bái asé, Amin báiye yó boóut bídiyo banadde asé Maléciyattú. Toi zibá néki Nur Kamal areggúa Maléciyattú, Ngakkúrar iyá. Tóile bái íbaye yó banaiyé ódode, maisthor Nur Kamal íbaye yó banaiyé. Tóile hás gorí onorá añára socel midhiya solaidde háñsa, añára modot goijjí dé, hélp goijjí dé, éilla ekkán añárar itihácor mazé nái. Goijjílam, hoçé hoçé goijjí dé, íin e hátgana ódode bídiyor mazé asé, añára niyús ókkol zanai diyé dé asé dé. Hélp gorí faijjé dé nái. Tóile Nur Kamal hoóde bái ibáye hoódde, onorá aññí hóraf manúic, añár loi ar bídiyo nobanaiyó, bad de félo, añára hoijja nogorí. Ze bái boináin ókkol, maa baf, baf bái, zedún Arkanor mazé roide furer, zore bizer, hái nofarer, e báiyaindóre modot goríbollá cectha goró. Tóu onorá biccáci manúic saiyóre, hoilla gorí, hontore zoloiyóre, añára zeilla néki modot ókkol foóñsaiyí, Fenir mazé, Nuahálir mazé, éilla zaga ókkolor mazé zeilla foóñsaiyí, éilla gorí añára eçé yó, éilla báiyain saái saáiyoré hon sísthem goríyoré hon torozóle añára fathái faijjúm dé, éilla gorí ekkán ham goró. Añára zibá néki Nur Kamal bái asé, íba cíkar goijjé, onorá íbaré maf gorí de félo. Aññí yó banaílam, aññí gail diílam dhairek ódode. Tóile hás gorí onorá fottí ekzone Kiyá manúic uggúa zodi kéze honókkan árai felíle manúic íba beúñc mikká ói zagói. Te acá gorídde boóut báiyaindé añáre nosinóde táibou, ar boóut báiyaindé sinóde táibou. Ené bicí bák báiyaindé siné dé éçe bútor. Añár nam óilde Muhámmod Rofik, aññí yó de Rohingya kempot táki dé eriyá Kutufalong elakát. Hás gorí añár bídhiyugán fottí ekzone fafán gorí cíyar maribá, zeilla néki e bái ibáre fottí ekzone kóma gorí de. Ibár name ar honódin honókiyé ibá aññí edde onolodde ibá loi beccóm. Kiyá Allaye añáráre át duiyán duniyair mazé ze ziníc loiyóre dóri fare, mari fare, haçi fare, hár ekkán gorí fare, cicín bái íbattú nái. Onoráttu bicí guruttofunno báfe. Hás gorí onorá arekkán ziníc, eçé zedún néki kempor mazé Baluháli kemp asé, éilla éilla balu zaga loiyóre ze kempó asé, é kempor mazé onorá cótorko gorí dibá de, hár ekzone, maní éilla haindár hañsar mazé notákibollá. Assóro kendoró asé, iskúl asé, toi iskúl ókkolor mazé onorá zaigói faribá, ze ze elakar mazé iskúl asé, dhoóñr dhoóñr iskúl asé, iskúl ínor mazé onorá táki faribá, onorálla bóliyóre iskúl ókkol féri asé, onoráttu zodi tákibar zaga notáke dé óile iskúl ókkolor mazé góli faribá. Añára hoói di félaiyí, añára fottí ekzon ódde hár zagar mazé hoói di dé hoóilla, iskúl ókkolor mazé ki goríba, cúndor goríyoré tákiba onorá. Tarfore yó haindár hañsar mazé, haindá loiyóre lami zargói de éilla zagar mazé notákiba. Ei meséjcán fottí ekzone, fottí ek báiye fafán goríyoré cíyar maribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.